إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، хьай бусалба вежарий, веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала кху дуьнен чу дахкийтина ду вай, Шена Ӏибадат дан а, Ша делла хила долуш долу ниӀматашна а вайга шукур дайта а. И Ӏибадатан АллахӀ Дала хӀоранна, хӀора дуьнен чу мел долуш хила долуш долу синна, хӀора дегӀана Дала шен зама елла, шен Ӏуьйренаш, шен суьйренаш елла. И хенаш, вай коьрта бахам дуьнен чохь, вай коьрта бахам, и Дала вайна елла хила йолуш йолу и хенаш ю. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь билгалдина, шен уммат 70 шарел тӀех лелхаш кӀезиг хир бу аьлла. Шен уммате дахар 70 тӀехвалар кӀезиг долуш, 60 шо иштта и хан хир ю аьлла. Дуьнен чохь, хьай бусалба вежарий, вай йоккхуш хила йолуш йолу хан, ах хан наб беш йоккхуш ю вай. Ахь ойла йича, ах дахар набарца дӀадоьдуш ду вай. Йисина хила йолуш йолу хан 15-ра валлалца, кхетамций, хӀуманций кегий ду вай. Цу тӀехь йолуш йолу хан, дисина хила долуш хьан дахар, ах дӀадаьккхи, диснарг ду хьуна дуьсург, 15 шо хилийтахь иза, 20 шо хилийтахь иза. Хьо сема а волуш, хьо кхетамехь а волуш, хьуна Ӏибадат дан ахь доккхун дерриг а 15 а, 20 шо бен кхин хан яц кху дуьнен чу. Ойла е иштта белхан, мел кӀезиг хан ю вай иза. 15 а, мел генаваьлча и 20 шар чохь а, вай дуьненан бахам, вай рицкъ лаха а деза, ваха а веза, ван а веза, цунах ах дӀаяьккхича, вайна Ӏибадат дина уьш хан чӀогӀа кӀезиг ю. ХӀетте а, оцу веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вайх бина хила болуш болу къинхетам, хӀокху умматан, вайн элчан умматан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бина къинхетам хӀун бу хьуна аьлча, вайн кӀеззиг Ӏибадат дича, шарашкахь Ӏибадат динчу санна, Дала ял сов яьккхина хӀокху умматан. Вайх бинчу къинхетаман, хьай бусалба вежарий. Вай дуккха бӀешарашкахь, хьалха замангахь, бӀешарашкахь, масийтта бӀешарахь, эзар шарахь бехаш хилла нах. Царна тӀаьхьа кхиа йиш йолуш, вай цхьацца Ӏибадаташах тасаделча, шаран, 10 шаран, уьш шарашкахь Ӏибадат дина санна, АллахӀ Дала ял са яьккхина вайна, вайх бина хила болуш болу къинхетам бу иза. Цундела, бусалба вежарий, хӀора шен дахар ша стенга хьовзош ду хьажа веза, ша а Къуръанах, суннатах мича меттехь ву хьажа а веза. Боданашкахь ша мичахь ву хьажа веза, ша хьалха веза хӀораммо. Денахь ша мича ву хьажа веза, шен мотт мичахула лелаш бу хьажа веза, шен ши бӀаьрг, шен хазарш мичахь ду хьажа веза, шен дегӀан меженаш санна ша хьа а лехна, тӀегулван веза, АллахӀ Далла Ӏибадат дан тӀеверза веза вай хӀора а, бусалба вежарий. Вай дуьнен чохь деха замангахь вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа беркате весеташ дитина вай. Беркате весеташ уьш са хуьлийла ма дац. Дела сийлахь волчу АллахӀ Дела беркате элча ма ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Элчанашна, пайхамаршна, царна юккъехь везаниг ма ву иза. АллахӀ Дала мел кхоьллина долуш долу халкъ юкъехь, АллахӀ Далла уггар дукха везарг ма ву и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан балдашкара, цуьнан хазачу аз санна арадаьлла хила долуш долу весеташ. Уьш муха хир дацара беркате, бусалба вежарий? Тахана цхьаболчу наха уьш цхьамма аьллера боху хӀума. Аса хьанех олуш хезийрий, и ду бахарий, аса махкахь схьа хӀун динчо бахарий, чӀогӀа геш стаг ву бахарий бохуша, цхьа хӀумаш чӀогӀа схьалоцу-кх вай наха, Делан элчано бахара аьллачул а. И сакхталла ю шуна, бусалба вежарий. АллахӀ Дела уггар гергара стаг ву шуна и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Далла уггар дукха везарг ву шуна иза, уггар беркате верг ву шуна иза, цо аьллачул а беркате а, цо аьллачул а сийлахь весет да а дац шуна. Цуьнан къамелел а деза къамел Къуръан дӀадаьллачул тӀаьхьа да а дац шуна. Цундела Делан элчано боху аьллачу хенахь, цуьнан деза хӀума, Дела цхьаъ винчун, элча бакъ винчун, цуьнан деза хӀума хила дезаш дац. Сийлахьчу АллахӀ Дала иштта ойланаш йолуш нисдойла вай ийманаш. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга дина цхьана хьадисангахь цхьа кхо весет дина вайга, бусалба вежарий. ЛадогӀалаш, цхьана хьадисаца вай нислой, кхин хьехамаш ца буьйцу вай, кхин ахкамаш ца дуьйцу вай, кхин хьадисаш ца дуьйцу вай. Цхьана хьадисаца дешнарг, ца дешнарг бен вац. Цхьана хьадисаца вай нислой, валлахӀи, АллахӀ Делан чӀагӀо ма ю ас. АллахӀ Делаца долуш долу гергарло кхехкаш хила болуш бу, ей санна, вай ийманаш кхехкар долуш ма ду. Цхьана хьадисаца нагахь санна вай Ӏамал яхь. Дуй вай кийча оцу хьадисаца Ӏамал ян? ХӀун боху те вайга вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? Беркате элчано хӀун боху те вайга? АллахӀ Дала цуьнан весеташ хьаэцначарах дойла вай. АллахӀ Дала оцу элчан, шен элчан тӀаьхьахӀиттинчарах дойла вай, бусалба вежарий. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «УӀбудиллахӀа кааннака тарахӀу». Хьалхара весет. Ӏибадат делахьний, АллахӀана Ӏибадат делахьний, и АллахӀ Дела хьайна гуш волуш санна. АллахӀу акбар! Ма чулацам бу цунах, бусалба вежарий. АллахӀ Дела шена гуш волуш санна Ӏибадат деш хила волуш волу стаг ламазангахь сихлур ву аьлла хетий шуна? Ламазанга дӀасахьоьжур ву аьлла хетий шуна? Ламазангахь кхин ойланаш цуьнан даг чу йогӀур ю аьлла хетий шуна? И ламазангахь дӀахӀуттучу хенахь, тӀаьхьа телефон а велла, иза а беззвучный ца йоккхуш, шена новкъарло йина долуш долу хӀума дӀа а ца хадош дӀахӀуттур ву аьлла хетий шуна? Хьан Делан элчан весет ду иза, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Хьалхара весет, и АллахӀ Дела хьайна гуш санна делахьний Ӏибадат. И АллахӀ Дела хьайна гуш санна Ӏибадат дечу хенахь, рияъ дагадогӀур дуй хьуна? Делла, ма чӀогӀа чулацам болуш весет ду иза, бусалба вежарий. «Фа ин лам такун тарахӀу, фа иннахӀу ярак». ХӀай, хьуна и Дела гуш вацахь а, оцу Далла хьо гуш ву хьуна, и хьайна гуш санна делахьний хьайн Ӏибадат. Хьалхара весет и ду, ай бусалба вежарий. ШолгӀа весет: «Вахьсаб нафсака маӀал мавта», хьайн дегӀ беллачарах ларалахьний. Хьо дуккха вехар волуш санна, хьан дуккха хан йолуш санна, хьо догӀу валар уггар тӀехьа дӀа ма татталахьний, къан валлалц ваьхна, юха къанвеллачул тӀаьхьа кхин къан валлалц ваьхна. Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьо беллачарах дӀатохалахьний боху. Тахана вай догӀмаш беллачарах вай дӀадетташ далахьарий, ай бусалба вежарий, валлахӀи, тахана ахметан меттиг къуьйсуш, хӀара дуьне къуьйсуш, хӀара дуьнен чохь вовшах кӀел когаш туьйсуш, хӀара дуьнен чохь вовшах ямартло еш, хӀара дуьнен чохь букъ-матваьккхинехь сий тӀе кхийдаш, тӀехь харцонаш кхуллуш, гӀийбат деш, деш вала лелар дара аьлла хетий шуна? Делан элчан шолгӀа весет ду иза, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. КхоалгӀа весет: «Ваттакъи даӀватал мазлум». Ахь цхьаьна зулам а дина, оцо хьайн доӀа дарах ларлолахьний. Ахь цхьаьна зулам а дина, цхьаьна харцо а йина, цхьаьна ямартло а йина, цхьаьна кӀело а йина, цхьаьна тӀехь доцург дийцина, цхьаьна тӀехь боху галбаьккхина, оцу стага оьгӀазвахана жикиг оцу АллахӀ Деле хьала а айбина, оцо хьайн доӀа дарах ларлолахьний, фа иннахӀа мустаджаба. Оцу оьгӀазвахана, и шен зулам хила гӀаддайна шен жикиг айбинчунна доӀанна жоп луш ву шуна АллахӀ Дела, боху элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. И кхоалгӀа весет ду, ай бусалба вежарий. И весет лардеш хила волуш волу стаг цхьанне зулам дийр ду аьлла хетий шуна? Адамана ма хьов, хьайбана а зулам дийр ма дацара цо. Цундела, ай бусалба вежарий, Делан элчан весеташ тӀаьхьаваьзнарг ирсе и ву-кх. Дуьнен чохь воллуш, ялсаманен чохь ву-кх иза. Дуьнен чохь воллуш ирсе стаг и ву. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен элчан тӀаьхьадаьзначарах дойла вай. Охьа, цхьа хьадис ду иза. Цуьнах къамел дийцина вай девр доцуш, дукха чулацам болуш, къамел дешнаш кӀезиг долуш, чулацам боккха болуш, маьӀна доккха долуша, Цхьа доцца хьехам би элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо ма-аллара, АллахӀ Дала меттан говзалла елла ву ша аьлла. Вайн элчано оцу хьадисангахь, оцу кхаа весетангахь вайн билгалдийриг хӀун ду аьлча, бусалба вежарий, вай кӀелхьардовлар некъ бу вайн элчано билгалбийриг, саллаллаху Ӏалайхи. ХӀун дина кӀелхьарвер вара те со боху-яхь? ХӀун дина сан дегӀ жоьжахатин кӀелхьардоккхур дара ас боху-яхь? ХӀун дина со ялсаманен чу гӀур вара боху-яхь? Делан элчан весеташ хьаэцахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ирсе хир ма вара со, хӀун дина ирс, со мича кхер вара дара те, ирс боху-яхь? Делан элчан весеташ хьаэцийлахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча АллахӀана муьтӀахь хилар ду хьуна дуьнен чохь, эхартахь хьо баланашах кӀелхьарвоккхур воллуш, боху и болу дела, АллахӀана муьтӀахь хилар. Ӏесалла, АллахӀ Далла Ӏеса валар, къинош летар, иза бахьана ма ду, дуьнен чу хьо дакъазавалар, кхана догӀучу къематехь муххале хьо дакъазавалар бахьана долу дела, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта беркате весеташ до вайга. Цо дуьххьара аьлла хила долуш долчуьнгахь: «УӀбудиллахӀа кааннака тарахӀу», и АллахӀ Дела ахь Ӏибадат дечу хенахь, хьайн дахарехь даиманна ахь дика белхаш бечу хенахь, даим и Дела хьайна гуш волуш санна хилалахь. Бусалба стаг, АллахӀ Дела цхьаъ вина хила волуш волу стаг, зуда, уьш дуьнен чохь бехачу замангахь хӀокху ойланца, эцу ойланца, эцу Делан элчан весетаца дӀалелаш уьш хилча, АллахӀ Делаца йолуш йолу юкъаметтиг эцу ойланца, эцу Ӏакъидатца церан хилча, царна билггал хууш хилча, цара цкъа а дицдеш ца хилча, шаьш мича девлча, шаьш мича дахча, шаьш хӀун мича къайладевлча а, АллахӀана шаьш гуш хилар и хууш уьш хилча, оцу балхо уьш АллахӀана Ӏеса боларх бух туху. ХӀунда аьлча даиманна АллахӀ Дела тӀехьоьжуш вуй хаьа цунна. Даиманна ша хезаш вуй хаьа цунна. Даиманна АллахӀана ша гуш вуй хаьа цунна. И ойла шен даг чу йиллина хила волуш волу стага, иза къайлаваьллачу хенахь Ӏесавер вац иза. Шена ваьллачу хенахь боьха а лелар вац иза. Шен ка даьллачу хенахь цхьанне ямартло еш хир вац иза. Ша деш хила долуш долу Ӏибадатангахь даг чу рияъ догӀуш хир вац иза. Шен Ӏибадат, аса нехан санна, кхачам боллуш деш хир ву иза. ШолгӀа весетангахь элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо беллачарах ларахь боху. Беллачарах дӀатохахь хӀинца дуьйна, хьо велла лара а ларий, хӀинца со хӀинца дийна волччуьра бохуш, тасалохь боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Адама вай хораммо Делан элчанара шолгӀа весет вай хьаэцна, вай догӀмаш догӀу белла, оцу лаьттахь, оцу боданашкахь болчарах вай догӀмаш вай дӀатоьхчи, вай кечам бийр бара хьуна, оцу валарна, и валар вайна тӀе а далале хьалха дуьйна, хаза нехан санна кечам беш хир дара вай. АллахӀана муьтӀахь хиларна тӀедирзина хир дара вай, АллахӀ Далла Ӏеса долура хаза нехан санна, вайгара Ӏеса хӀума даларна тхоьраш дукха кхетта а хир дара вай. Тахана долу хьал, тахана хьагуш хила долуш долу хьал хӀун ду хьуна аьлча, хӀара Делан элчан весет вай хьаэцна дац. ХӀара Делан элчан весет букъ тӀехьа дӀакхоьссина вай. Тахана ша стаг дӀавала воьдуш хила волуш волу стаг, иза ша даимана нах иштта дӀа а бухкуш дӀалелар ву моьттуш ву. Каш доккхуш хила волуш волу стаг ша даимана нахана кашнаш догӀур ду моьттуш ву. Дакъа лечош верг ша даимана иштта хир ву моьттуш ву. И дӀавала вахана моллина ша иштта дӀалелар ву моьтту. ХӀан-хӀа, бакъ дац. Бакъ дац иза. Цхьана а агӀор бакъ дац иза. Молланаш белла, Ӏелам-нах белла, лоьраш белла, ша берриш белла, паччахьнаш белла, ша верриге вала везаш ву. Цундела эхь беш хила болуш болчу белхангахь АллахӀ Дела реза хилар лоьхуш, хьо велла ваьллачу санна, оцу беллачарах дӀатохийлахь, Делан элчан весет ду хьуна иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга, шен умматега дина хила долуш долу. Цундела, бусалба вежарий, валара элчано тӀеозаде аьлла иза. ХӀунда аьлла те иза? Вай къинхетаме волуш волу, вайца кӀеда-мерза хила волуш волу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, валар дукха хӀунда хьехадо те вайга? Дела хьехадо вай Ӏеса ца довлийта, вай дакъаза ца довлийта, вай ялсаманенга яккхийта. Вайна са ца гатдеш вахана вац и элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо аьлла: «ВаллахӀи, — аьлла, — шу къен хилла, шун къеллех кхоьруш ма вац ша. Шун дуьне даьхни кара а деана, дуьне даьхнино АллахӀ Далла Ӏибадат дарх шу дӀа а хьовзийна, шу галдаьхна, шу хьерадахарна кхоьруш ма ву ша». Баьхна вилхина вахана элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахана дуьненан бахамо хьерадаьккхина ма ду хӀара адам. Оцу дуьненан бахамо, оцу хьалхе езаро, и куьйгалла дезаро хьерадаьккхина вай адам тахана вовшех. КӀел когаш дуьйцу цхьаъ балхахь верг ца вуьту, дӀа хьал долуш болуш, гонахьа болуш болу нах, оцу хьал долчул а хьерабевлла бу, хьанна ямарт йийр яра ца хууш, хьанна хӀун дийр дара ца хууш. СубхьаналлахӀ! АллахӀ Дела мича ву хьуна? Хьуна тӀехьоьжуш, иштта хьуна тӀехӀоьттина Ӏаш хила волуш АллахӀ Дела ма вицве. Цунна хьо гуш ву хьуна, цунна хьо хезаш ву хьуна. ТӀехӀоьттина беллачу тӀехь шиъ малик ду хьуна хьан, хьан ерриге ямартонаш, кхана долчу къематдийнахь. اقرأ كتابك. Хьан дешийна хьайн тептар аьлла, вайга хьакховдор долуш ду, АллахӀ Дела ма вицвойла. Ахь и вицвахь а, оцу АллахӀа хьо-м вицвийр вац хьуна, я вайх цхьа а вицвийр волуш вац. Цундела ша беллачарах дӀатоха. Тахана вайга муьлххачуьнга валар догӀий? ВаллахӀи, АллахӀ Делора дуьнен чу тоба дан, я сужуде даха, я са хилла тахӀажжуд ламазаш дан даккха лаьрра лаьар ма ду вайн. Ла илахӀа иллаллахӀ баха дуьнен чу даккха лаьар ма ду вайн. Тахана вайга валар дагӀа. Тахана хьо дийна волчу тобанаш де, Дела реза воцург хьайн дӀакъастаде, дега цамгарш дӀаяха хьайн даг чуьра, цӀанде хьайн дог. Тахана дегнаш дукхахболчеран цӀена дац вай. ХӀунда дац вай дегнаш цӀена аьлча, вай дегнаш чохь ийманаш кӀезиг ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьанна адаме, цхьанна дега чу ийман а, хьагӀ а цхьаьна гуллур яц бохуш хилча, вай дегнаш чохь хьагӀнаш хилча, вай ийман дац тӀаккха вай. Тахана хьагӀно лаьцна, хьагӀно бойуш бу вай цхьаннах. И хьагӀ бахьана долуш дакъаздаьлла ду иблис. Эцу адамийн царна хьагӀ лацар бахьана долуш, цуьнца хьагӀ лацар бахьана долуш, дакъаза куралла йина цо, цуьнан куралла яйтарг хьагӀ ю. ХӀунда ву массо а вочу хӀуманна бух, массо а дакъазаллин бух хьагӀ ю, хӀай бусалба вежарий. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хӀара дегнаш оцу хьагӀнах цӀандойла вай. КхоалгӀа весет Делан Элчано дина хила долуш долу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Иттакъи даӀватал мазлум». Цхьанне зулам дина, эхь зулам а дина, шен зулам хила волуш волчо хьайна доӀа дарх ларлолахь. Цо дина хила долуш долу доӀанна АллахӀ Дала жоп луш ду хьуна, кхечу хьадисашкахь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза маьӀнехь долуш долу хьадисашкахь боху, цо дина хила долуш долу доӀа ткъес тоьхна санна, ткъес мел чекхвур ю, ткъес тоьхна санна АллахӀна хьаладоьдуш ду хьуна и доӀа боху. Тахана ахь зулам дича, ахь цхьанна ямартло йича, ахь цхьанна кӀело йича, ахь цхьанна сий тӀе а кхийдина, ахь цхьа ямартло лелийча, хьо ма мотталахьний, оцу мистаг дина хила долуш долу доӀана, и доӀа ма дицделахьний муххале а. И доӀа АллахӀе хьаладахана ду хьуна иза, АллахӀ Дала шен хьадисан, Элчан хьадисангахь ма-аллара, шен возаллица ша чӀагӀо ма йо хьуна, цуьнга дуьхьал жоп луш, шен зулам хиллачу кийгаш айбина, доӀа деш хила волуш волчун, цуьнга охьакхойкхуш АллахӀ Дала олу хьуна, шен возаллица чӀагӀо ма йо ша, хӀинца хьуна жоп ло ша, я жима тӀаьхьа хьуна жоп лур ма ду ша олий. Цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа лерина ду зулам. ЧӀогӀа лерина ду зулам. Тахана зуламаш деш бу цхьаболу нах, ямартонаш деш бу цхьаболу нах, шайна ца гина хила йолуш йолу, тӀаккха харцонаш юьйцуш адаман тӀехь адамийн сий тӀекхийдаш бу и нах. ВаллахӀи, оцу бухь ван, оцу мискано, шен дог дохана, шен ямартло хила волчо дина хила долуш долу доӀа, и доӀа шена хьан тӀекхаччалц тӀаьхьа хьан дакъаза вер ву хьуна иза. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. Цхьанне зулам дар, адаманна а, хьайбанна а зулам дан мегаш дац, хӀай бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ша реза хиллачарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчан весеташ схьаэцначарах дойла вай, бусалба вежарий. Делан элчан весеташ дуккха а ду, хьовсалаш, бусалба вежарий. Тахана оцу цхьана хьадисца Ӏамал яхь элира вай. Оцу цхьана хьадисца хӀара дӀа а яздина, хӀора хӀума шена, шена хьалха, иштта хьалха дӀа а тоьхна, шен телефон хьан ма йиллинехь, телефон деш шена схьагуш, ша машен чу ма хиъинехь, хьан хьалха дӀахӀоттийна, массо а агӀор дӀатохар хьадис. Вешан ма нохчийн маттара яза а дай. ВаллахӀи, хӀокху хьадисца Ӏамал йой ахь, хьан ийман талур ду хьуна, хьан Делаца долуш долу гергарло чӀагӀлур ду хьуна, тӀаккха хир ву хьуна хьо Делан гергара стаг. ТӀаккха хир ву хьуна хьо Делан вели хир ву хьуна, Делан гергара стаг хир ву хьуна, Делан эвлаяашех хир ву хьуна хьо тӀаккха, нагахь санна хӀара Делан элчан весеташ ахь хьаэцахь. И хӀун ду хьуна? АллахӀ Дела хьайна гуш воллуш санна лелалахьний кху дуьнен чохь. Я АллахӀ Дела хьайна гуш воллуш санна, хьо беллачарах дӀа а тохалахьний, валар гена дӀа а ца тоьттуш. Цхьанне зулам а ма делахьний, оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хӀара хьадис хьаэцна, хӀокху хьадисца Ӏамал йинчарах дойла, бусалба вежарий. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма аьллара: «قد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا». Дуккха Деле хьехош, Дела хьехор ца мукъа а долуш, Дела веза шайга хьаьжнех санна шовкъ йолуш, эхартахь шайн Дала ялсамане лур яцара те, жоьжахате шаьш кӀелхьардохур дацара те бохуш, АллахӀ Делан къинхетаме сатуьйсуш болчарна хаза хин долуш долу масал ду шуна ша шуьга ваийтина волуш волу элчангахь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала иза элчанна тӀаьхьадаьзчара дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.